up dem bwoy dem waan voice. So mi a voice pon di big label dem, mi a voice pon Steely and Clevie dem. Mi did deh pon di riddim name, Hold up your hand, gyal, yuh nah tek a gyal. Johnny P. Yeah. Mi deh pon di riddim name, yuh know. That's Steely and Clevie. Check it, Steely and Clevie. Yeah. So mi did already a go pon di big label dem as a likkle youth. And dat song, Madhouse dem. Hold on now, mek mi tell yuh a joke. Dat song deh now, it was a big song a Mandeville. Inna di whole a school dem. My song name Streggae. And hear it buss now. Inna my community a Greenvale, we used to hang out. And fi some reason, we start call we one another Streggae. Good Streggae. Weh yuh seh bout Streggae? Streggae. We just a, as out a joke, yuh know. And then di pickney dem start tek di slang and go a school wid it. So every school, Manchester High School, Bishop, yuh name di big school, my man, di top school dem. Everybody go a school wid di slang. And then mi go do di song down. Bredda, mi never know seh, alright, mi did buss a Mandeville. If Mandeville was Jamaica, mi woulda buss already wid dat song deh. Put it dat way deh. Yeah. Big, big song a Mandeville. Everybody a Mandeville know mi song. But I just seh it stop. But it deh pon a big riddim.